Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы будзем казаць пра тыдзень з 11 па 17 траўня. Я прапаную наступныя пяць падзеяў. 14-15 траўня візіт прэзідэнта ЗША Дональда Трампа ў Пекін. Другое, 16-17 траўня ў Менску адбыўся масавы евангельскі сход, фестываль надзеі праз візіт амерыканскага прапаведніка Франкліна Грэма. Трэцяе, 14 траўня арышт рашэннем суда ў Кіеве экс-кіраўніка Офіса прэзідэнта Украіны Андрэя Ермака. Чацвёртае, 17 траўня Дзень памяці ахвяраў палітычных рэпрэсій ва Украіне. І пятае, каляндарныя даты у беларусаў. Самая важная падзея, якая адбылася на тыдні, гэта двухдзённы візіт ў Кітай прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа і перамовы паміж ім і лідерам КНР Сі Цзіньпінам. На вялікі жаль, гэты візіт адбываўся не в лепшы час для Дональда Трампа. Вайна з Іранам, яна вельмі моцна падкасіла не толькі рэйтынгі прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, але ж паставіла яго не вельмі зручнае становішча. Таму ў Кітай ён ехаў не з вельмі моцных пазіцый. У Пекіне таксама сёння вельмі шмат внутренних праблемаў, якія выкліканы яшчэ і тым, што Сі Цзіньпін, ён стаў вечным кіраўніком Китая, а гэта таксама застой, гэта таксама праблемы в кіраванні дзяржавай, будучыя крызісы. А глобальны крызіс у свеце, ён амаль што непазбежны. Вы ведаеце, што папярэднікі таварыша Сі зрабілі так, што аказалася, што капіталізм працуе практычна пры любым рэжыме. І вось якраз дасягненне папярэднікаў, магчыма, сённяшні кіраўнік Китая і будзе анулировать, бо уже теперь в КНР адбываецца нешта падобнае на палітыку Сталіна пасля НЭПа. Але ж вяртаемся да перамоў. Афіцыйныя камюніке, я думаю, вы ведаеце. Хвалебныя отзывы Дональда Трампа вы таксама знаеце. Па сутнасці, я думаю, што перамовы былі дзеля таго, каб все-таки захаваць магчымасць вярнуцца да сур'ёзных размоў уже пасля лістапада 2026 года. Лістапад 2026 года, нагадаю, это давыбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, пасля якіх цалкам магчыма ўзнікае пытанне імпічмента Дональда Трампа. Я думаю, гэта была асноўная в тактыцы Сі. Асноўнае пытанне, якія там абмяркоўваліся, натуральна, гэта все-таки Іран, нават не гандлёвыя войны, якія веліся з прыходам Трампа зноў-такі да ўлады. Я думаю, па гандлёвых пагадненнях больш-менш паразуменне ёсць. Наконт Ірана, не гледзячы на афіцыйныя інфармацыю аб тым, што і ЗША, і КНР супраць того, каб была атамная зброя у Ірана, за тое, каб было праход судоў без блакады, асабліва ничего не зменіцца. Я думаю, что все-таки КНР зацікаўлена ў тым, каб вельмі важная частка осі зла Іран выстаял супрацьстаянню Злучанымі Штатамі Амерыкі, а ў той жа час ЗША, натуральна, не хочуць, каб пачалася атамная вайна з таго, што Іран ударит по Израилю. Цікава то, што нават у Кіеве аналітыкі разумеюць, што пры перамове ў Пекіне было не да Украіны. Это сапраўды так, нічога нового в Пекіне па Украіне прагучаць не магло, і таму яна там дежурно згадана просто. Тым больш страшней сітуацыя па Беларусі, потому что калі б беларуская нацыя была сёння суб'ектна, то, натуральна, стаяло бы пытанне о выводзе ядерной зброі з тэрыторыі Беларусі, постчарнобыльскай Беларусі. Але ж мы цудоўна разумеем, што в наяўнасці гэтай тактычнай расійскай ядернай зброі. Зацікаўлены не толькі бандыцкі рэжым Лукашэнкі і не толькі Масква, якая туды паставіла сваю зброю дзеля будучых сваіх вайсковых планаў. Таму, падсумоўваючы, скажем, што нават візіт Сі в Злучаныя Штаты Амерыкі, які анансаваны, які будзе 24 верасня, ён не адкажа на тыя галоўныя пытанні, да якой ступені дойдзе канфронтацыя ў бліжэйшы час паміж ЗША і КНР. Это найбольш важнае пытанне, таму што, калі мы кажам пра трэцюю сусветную вайну, то в першую чаргу мы павінны звяртаць увагу, што робяць зараз зверхдзяржавы. Сёння в свеце дзве краіны, якія можна назваць зверхдзяржавамі. Гэта ЗША і КНР. І лідеры іх сустрэліся в Пекіне, і тое, што было за закрытымі дзвярыма, мы ведаем вельмі і вельмі фрагментарна, але ж гэта паўплывае на весь свет, в тым ліку і в Беларусь. Нагадаю, што Беларусь ёсць сёння адна з тых кропак, адкуль можа пачацца трэцяя сусветная вайна, дзякуючы таму, што беларускі народ не мае права выбіраць уладу уже 30 гадоў і пры ўладзе там бандитский режим Александра Лукашенко. Свой да свайго па сваё. Шаноўныя беларусы Варшавы, запрашаю вас 23 траўня а 14 гадзіне на мітынг, які адбудзецца на ронда Вольнай Беларусі. В 102-ю гадавіну апошняга боя Юркі Моніча з чекістамі. Прыходзьце, прыгадаем нашых змагароў за Беларусь, бо мы людзі і мы маем памяць. Свой да свайго па сваё. У выніку уже працяглых перамоў паміж адміністрацыяй Дональда Трампа і злачынным рэжымам Лукашэнкі в Менску адбылася дастаткова нечаканая падзея. Гэта буйнейшы евангелійскі сход, якога не было десяткі гадоў, які адбыўся 16-17 траўня в выніку того, што был візит американского проповедника Франклина Грэма і жонкі Коула да Александра Лукашэнкі, адбылася встреча. А в Чыжоўцы адбыўся фестываль надзеі 2 дні, і в гэтым мерапрыемстве прыняло удзел вельмі вялікая колькасць людзей, уваход быў адносна вольны. Самі арганізатары кажуць амаль 16 тысяч чалавек, я думаю, это адпавядае рэчаіснасці. Натуральна, шмат хто з беларусаў жахнулся, калі американский проповедник попросил помолиться за Лукашенко, а грамадзян России за Путина, сказавши, что сам ён будет молиться за своего президента. Але ж гэта толькі адна бачная рэч, якую заўважылі все. Больш важным з'яўляецца, напэўна, тое, што Лукашенко, ён паслядоўна змагаецца з традыцыйнымі для Беларусі канфесіямі. Все ведаюць ганенне на касцёл, шэраг святароў сталі палітвязнямі, менш ведаюць пра ганенне на грэка-католікаў, а я нагадаю, што ў Берасцейскай области забаронены уже все парафіі грэка-каталіцкія, і яшчэ менш ведаюць пра ганенне супраць праваслаўных. Ну, па-першае, Беларуская аўтакефальная праваслаўная царква, яна ніколі пры рэжыме Лукашэнкі не прызнавалася незаконнымі ўладамі. Але ж праваслаўны бацюшка Рызанович атрымаў 20 гадоў незаконна зняволення, пра яго ніхто не кажа, пераследуюцца іншыя святары і вернікі. Удары наносятся і па пратэстантах, і па непратэстантах, в тым ліку і евангельскія церквы пад ціскам. Ну, што вы все ведаеце пра лёс царквы в Менску, якая была практычна забаронена «Новае жыццё». І тут Лукашенко, ён просто выкарыстоўвае тое, што Дональд Трамп з'яўляецца вернікам, тое, што амерыканцы яшчэ хрысціяне, тое, што ў них развіты менавіта евангелійскія хрысціянскія канфесіі. І вот гэты крок, я глубоко перакананы, што это крок, які прадуманы якраз лукашэнкаўскай бандай. І вот гэты візіт, які Таксама, магчыма, дапаможа лукашэнкаўскай бандзе, як это не дзіўна, легалізаваць свае рэпрэсіі. Бо я хацеў бы нагадаць, што падчас перамоў з адміністрацыі прэзідэнта ЗША рэпрэсіі в Беларусі рэзка ўзмацніліся. І думаю, што калі в адкрытую прапаноўваюць падтрымаць незаконную ўладу в Беларусі, гэта таксама не вельмі добры прызнак для будучыні Беларусі. Але ж я шчыра рады за вернікаў, за тое, што ў них все-таки была магчымасць прыехаць в Менск, тое, што ў них магчымасць была прыняць удзел в агульнай малітве, і тое, што гэта было санкцыянавана незаконнымі уладамі, якія захапілі, якія маюць сёння ўладу в Беларусі, якія праводзяць антыхрысціянскія захады, як, в прынцыпе, это робіцца амаль што по всему свету. Фестываль надзеі — вельмі добры назоў. Я вельмі спадзяюсь, што фестываль надзеі в Беларусі будзе, калі там будзе і беларуская ўлада. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, беларусы Варшавы, калі ласка, каму трэба букеты, кветкі, звяртайцеся в краму по продажу кветак по адресу Кабельская, 6, район Ронда Ветрачны. Свой да свайго па свае. На фоне тых трагедий, якія адбываюцца ў глобальным свеце, узнікаюць все-таки і моманты, якія абсалютна камедійныя. Давно уже вядома, што людзі, якія пры ўладзе, яны чамусьці думаюць, што яны нейкім чынам абаронены ад законнасці. І як гром атрымалася для Ермака і его падзельнікаў рашэнне Киевского суда 14 траўня аб его арышце на 2 месяца. Была прапанавана ему внести заставу 140 миллионов гривен. Думаю, что Ермак разлічваў на тое, что это все будет вельмі хутка. Вот, атрымалася все зусім не так. В чым тут есть проблема? Ну, першае, сам Андрей Ермак — это абсолютно шэры чыноўнік, які нечакана для ўсіх оказался другим человеком во ўладзе ва Украине, он был кіраўніком офиса Зеленского, прымал большасць кадровых решений, обвинувачивают его в великой коррупции, это абсолютная правда. Арыштавалі его на подставе того, что будавались четыре маёнтка, и там отмывались дзяржаўныя кошты. Следство кажа про 460, здаецца, миллионов гривен. Для Ермака это не вельмі вялікія грошы. Цікавае, што катэджаў чатыры. Один катэдж быццам бы Ермака, один Міндыча, які знаходзіцца ў Ізраілі і з якой пачаліся все гэтыя справы, таксама бліжэйшы асяроддзе Владимира Зеленского. Трэці — Чернышоў, гэта былы віцэ-прэм'ер, па якім таксама ведецца крымінальныя справы, ведуцца крымінальныя справы. А вот кому належыць чацвёрты катэдж, гэта вялікая загадка. На так званых стужках Миндыча его называют просто Вова. Вот какие у вас есть варианты, кто гэты Вова? Вот и про кого ідзе размова. Вяртаемся да Ермака. Абсолютно комичные дзеянні былі пасля того, як ён трапіў в СІЗА. Ну, с одного боку, не зусім камічныя, калі журналісты даведаліся, што кіроўца Ермака с ресторана возит ему ежу, и что весь час его там водят до начальника СИЗА, каб ему сумна не было, да и жыве ён в СИЗА в специальной платной камере, вип-камере, за якую платят, як за номер в отеле. Ну, бачыце, заможныя не только могут плакать, яны могут сидеть не так, як люди простыя. Але ж камедійна был сбор вот гэтых 140 миллионов гривен. Журналисты дали информацию на нават СМИ украинских было, что згодны были платить кэшем 3 к 1, абы только хтось пералічаў грошы на заставу. Але ж пошла поголоска, может, это и правда, что будут проверять, адкуль грошы. И в выніку Ермак провел некалькі суток на Лукьяновцы, там его вызвали, Там СІЗА в Киеве, што, я думаю, для яго было зусім нечакана. Ну а грошы в выніку сабралі з розных фірмаў і з розных людзей. Там толькі былы трэнер Ребров, я думаю, можа четко показать, что у него хапает уласных грошай, он обязан Ермаку. І гэта вот якраз збор грошай внесла нейкую камічнасць во всю гэтую сітуацыю, бо, баюся, с Ермаком ничего не будзе. Ён і пасля адстаўкі вырашал шмат якія праблемы в Украіне, может быть, таму і трапіў вот якраз за краты. Хотел бы яшчэ падкрэсліць вельмі важную палітычную рэч, якая адбываецца. Владимир Зеленский, ён зрабіў так, что влез внутриамериканские разборки, то есть выборы. Таким чынам он практически подставил всю Украину. Вот то, что адбываецца и по Миндичу, и по Ермаку, и я думаю, что может адбывацца и по Зеленскому. Это якраз наступства вот гэтых внутреннеамериканских разборок. Это зусім не демократия, потому что я глубоко перакананы, что вось новыя гэтыя структуры, якія створаны не толькі з дапамогай Злучаных Штатаў Америки, але ж под их контролем, яны не даведуць да суда аніводную справу по вышэйшаму кіраўніцтву Украіны. Бо робіцца гэтыя крымінальныя пераслед для іншых мэтаў. Бо, на жаль, пакуль свет глядзіць на шоу с удзелам Андрея Ермака, в Украине працягваецца жахлівая вайна, і пакуль няма ніякіх падстаў сцвярджаць, што удастся спыніць агрэсара, Российскую Федерацию. Подкрэслю яшчэ раз, что Владимир Зеленский за апошні месяц, будучи уже дастаткова кепскай сам сітуацыі, зноў пачаў чарговы раунд беларусафобіі. Меня асабліва ўразіла тое, як раднік міністра обороны Украины дал информацию в своем телеграм-канале, что российские шахеды идут параллельно межы Республики Беларусь. Вось, і нават написал, что, магчыма, гэта сведчыць аб тым, что Лукашенко не хочет, там что-то яшчэ нейкія глупства написал. А все равно украинские СМИ под уздзеяннем Зеленского были безлітасны и написали, что шахеды летели с Беларуси. Таким чынам падтрымліваецца беларусафобія. В пэўнай ступені гэта падтрымала і Тихановская, таму што ее асабістыя інтарэсы зараз выходзяць супярэчнасці з беларускімі нацыянальнымі інтарэсамі, і любым коштам трэба сустрэцца з Зеленскім, показаць сваю значнасць. І вось гэтая беларусафобія, яна таксама нічога добрага Беларусі не прынесе, як не прынесла нічого добрага Украіне дзейнасць Андрея Ермака. А беларусафобія ўладаў не прынесе нічого добрага і самой Украіне. Таму што сітуацыя вельмі пагрозлівая, только яшчэ не хапала, каб лукашэнкаўскае войска все-таки вступило в войну. Што перыядычна, па інфармацыі з Киева, можна нават і уявіць цяпер. Ці будзе наказаны Андрей Ермак? Сумняваюся. Ці усталююць, чый катэдж, які названы чалавекам па імені Вова? Сумняваюся. Але я глубоко перакананы, што Украіна все роўна выстаіць, бо тая страшная вайна, которую вы бачыце, яна не прайгравана Украінай толькі таму, што простыя людзі змагаюцца за сваю дзяржаву незалежна ад таго, хто ею кіруецца. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, запрашаю вас на сустрэчу беларусаў Варшавы, якая традыцыйна адбудзецца 24 траўня а 14 гадзіне каля помніка Каперніка. Свой да свайго па свае. Ва Украіне 17 траўня был дзень памяці ахвяр палітычных рэпрэсій. Вельмі важная дата. В часы Кучмы был установлены дзень памяти ахвяр палітычных рэпрэсій в лістападзе. І только Ющенко, якого я лічу, ввел две даты в национальный календарь. Это День памяти Голодомора в лістападзе. И вот третий тыдзень траўня, День памяти ахвяр палітычных рэпрэсій. Якраз. 1938 годзе закончылася вось гэтая хваля рэпрэсій, якая жахлівы 1930, хто з людзей быў расстраляны. Адбываліся акцыі, где и я выступал неаднойчы, Рух салідарнасці «Разам» неаднойчы праводзіл акцыі. Вельмі важная дата, вельмі важна, што людзі памятаюць пра тыя, якія былі выніку, в першую чаргу, натуральна, камуністычных, але яшчэ і нацысцкага. І вельмі спадзяюсь, што дзень памяці ахвяр палітычных рэпрэсій все-таки будзе і ў Беларусі. Ва Украіне лічаць, што мінімум 1,5 мільёна это ахвяры палітычных рэпрэсій камуністычнага рэжыма. Насамрэч, і думаю, што палітычных рэпрэсій таксама вот каля 1,5 мільёнаў беларусаў. Пакуль мы маем звесткі толькі, якія да сотні тысячаў, але ж сапраўды была знішчана такая вялікая колькасць людзей. Добра, што беларуская нацыя выжыла. Яна тады выжыла. Выжыве, я спадзяюся, пры жахлівым лукашэнкаўскім рэжыме. Я спадзяюсь все-таки, што і в Беларусі будзе дзень, калі весь народ будут ушаноўваць памяць ахвяраў камуністычных рэпрэсій. Калісьці будзе так. Свой да свайго па сваё. Шаноўныя, 21 траўня гадоў, як забілі Вітольда Ашурка, запрашаю в 16 гадзіне Беларускі дом в Варшаве, вуліца Крынічная, 6, дзе сябры і родныя Вітольда Ашурка разам з адбылася вечарына памяці героя. А 16 гадзіне, нядзеля, 24 траўня, Беларускі дом в Варшаве, Крынічная, 6. Свой да свайго па сваё. 13 траўня 147 гадоў з дня нараджэння Янкі Серады, выбітнейшага беларускага палітыка, першага старшыню Рады БНР, які, натуральна, трапіў в 30 годзе пад камуністычныя рэпрэсіі і памер пасля 19 лістапада 43 года, калі, дзе, невядома, прайшоўшы лагеры. В этот же день, 13 траўня, 85 гадоў з дня нараджэння Анатолія Сербантовича, беларускі паэт, які вельмі мала пражыў, таму што был забіты хуліганамі в Менску в 70 годзе за беларускую мову. 15 траўня 90 гадоў з дня нараджэння Барыса Сашанкі, вельмі вядомага беларускага пісьменніка, энцыклапедія, шмат што ён паспеў зрабіць, шмат кніг напісаць. 15 траўня 144 гады з дня нараджэння Уладзіслава Галубка. Гэта адзін з бацькоў беларускага тэатра, які быў знішчаны камуністычнымі рэпрэсіямі в 37 годзе. 17 траўня 86 гадоў з дня нараджэння Мікалая Ігнатовіча. Гэта першы прокурор, генеральны прокурор незалежнай Беларусі, чалавек, который асабіста ведаў, які зрабіўся дэпутатам в СССР в 89 годзе з дапамогай Беларускага народнага фронта. И доверенными особами его были лидеры Рабочего союза, таксама афіляваныя з БНФ структурай Віктор Івашкевич, Михась Соболь, Георгий Мухин. Вельмі мало, только крыху больш года ён был генеральным прокурором, але ж паспеў вельмі шмат зрабіць, і незаконно разбирали прокуратуру уже в часы Шеймана, поздние часы лукашенковской диктатуры. Мы памятаем про Миколая Игнатовича і бачым, што беларус на дзяржаўнай пасадзе можа вельмі шмат што зрабіць, калі ён мае уладу в патрэбны момант. 17 траўня дзень памяці мітрапаліта Мельхіседека, светскае імя Михаил Паеўскі. Гэта вядомейшы беларускі рэлігійны дзеяч. Гэта беларуская автокефальная праваслаўная царква, таму што ён практычна яе стварыў. Стварыў абсалютна кананічна, але ж знішчаны быў зноў-такі бальшавікамі, вельмі такая загадкавая смерць яго была в Москве, і он траплял под рэпрэсіі, але ж смерць адбылася в Москве, і што там было, до конца не зразумела, калі ён быў на свабодзе. Мы памятаем пра мітрапаліта Мельхіседека, мы разумеем, што Беларуская аўтакефальная праваслаўная царква адродзіцца в Беларусі. 17 траўня — дзень памяці Михаила Кахановича. Это таксама беларускі дзеяч, вельмі вядомы. Гэта і педагог, і публіцыст, і пасол на Сойм міжваеннай Рэчы Паспалітай. Загінуў ад камуністычных рэпрэсій в 1934 годзе. І в гэты же дзень, 17 траўня 1934 годзе, расстралялі і Алеся Салагуба, гэта беларускі паэт, які дзейнічаў в заходняй Беларусі, зусім малады быў, таленавіты, напісаў вершы, калі сидел у паляках в Лукішках, а расстреляны был, як і Михаил Кахнович, в той же день, потому что мелі яны все-таки неосторожность поверить в то, что есть белорусский дом в БССР, и с Польши переехать в БССР, где были расстреляны. 17 траўня, в гэты ж дзень, дзень памяти Змітра Сідаровіча. Я вельмі добра ведаў, он яшчэ маладзейшы за меня был, это знакаміты беларускі бард, вось, паэт. Між іншым, Зміцер — кандидат тэхнічных навук, але ж все его ведаюць менавіта як чалавека, які адраджаў дуду. Нечаканная смерть уже давно, в 2014 годзе, вся кватэра была заліта крывёй, он был один. Але ж лукашэнкаўская міліцыя выдала даведку, што не было ніякага гвалту, і што это памер ён сам. Што там было, не ведаю. 17 траўня — дзень памяти Станіслава Гусака. Я вельмі добра ведала гэтага выбітнага беларускага палітычнага дзеяча. І ён всем вядомы як автор ідэі Балта-Чарнаморскага калектара. Але зрабіў он вельмі шмат. Ён уваходзіў в кіраўніцтва БНФ якраз цяжкі перыяд, калі Лукашенко усталёўваў дыктатуру, мы вялі барацьбу з гэтым. І в кіраўніцтве БНФ намеснік старшыні БНФ Станіслав Гусак адказваў в тым ліку і за сувязь з Украінай. І менавіта дзякуючы ягонаму аўтарытэту Народны рух Украіны на чале з Вячаславам Чарнаволам нас падтрымліваў. І калі б не гэтая падтрымка, магчыма, не было бы нават весны 96 -го года. І мы памятаем пра гэта. 16 траўня — дзень памяти Казимира Свояка. Это псевдоним белорусского поэта, пісьменніка, сапраўднае імя і прозвішча Константин Стапович, это вядомейшы беларускі ксёнз, які, на вялікі жаль, дастаткова рана памер ад сухотаў у Вільні. Вось. 16 траўня таксама дзень памяти Яўсея Канчара. Гэта адзін з асноўных беларускіх палітычных дзеячоў пры правядзенні першага всебеларускага з'езда снежня 1917 года. І пра гэтага дзеяча вельмі мала вядома. І то, што он пражыў вельмі доўгае жыццё, он пражыў амаль што 100 гадоў, памер ён в Ленинграде советскім, бо все-таки, будучы прыхільнікам незалежнасці Беларусі, ён сам был левым эсэрам, вось, ён трапіў, натуральна, пад рэпрэсіі, і пачынаючы з 30 -го года ніякай палітыкай блізка не займаўся, займаўся навукай в Ленинграде, дзе выжыў і памер сваёй смерцю в 1979 годзе. Яшчэ, я думаю, будуць даследчыкі ягонай дзейнасці, бо это сапраўды вельмі цікавая біяграфія. 16 траўня — дзень памяти Мирослава Лазовского. І уже 3 гады, як ён загінуў, абараняе Украіну, чалавек, который вельмі добра ведаў, якого паважаў пры жыцці. Сапраўды апантаны беларускі нацыяналіст, і вельмі шкада, што ён уже в небеснай Беларусі, потому что такія людзі патрэбны былі, калі падыдзе той момант, калі ўзнікне магчымасць стварыць беларускае войска. Такі момант будзе. Мирослав шмат што зрабіў, мы памятаем пра его. 12 траўня — дзень памяти Владимира Хадыкі. Беларускі паэт, перакладчык, які трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі, якія его знішчылі. 11 траўня — дзень памяти Павла Жаўрыда. Гэта вядомы беларускі дзеяч, адзін з кіраўнікоў Слуцкага збройнага чына, што, натуральна, яму не маглі дараваць бальшавікі, якія знішчылі яго камуністычнымі рэпрэсіямі ў 1939 годзе. І 11 траўня дзень памяці Гасана Канапацкага. Это вядомы вайсковец са шляхты, з вітаўскіх татараў. Найбольш вядомы он тым, што ў 1921 годзе кіраваў структурамі в Польшчы беларускага войска, потому что тады была спроба стварэння беларускага войска пры Пілсудскім. На вялікі жаль, і гэтыя спробы не закончылись стварэннем нармальнага войска. Але ж Гасан Канапацкі был і далей беларускім дзеячом, і мы памятаем пра его. Памер ён в Польшчы, в Быдгашчы, 53 годзе уласнай смерцю.